Баайаҕа олохтооҕо Юрий Чахов уһанар эйгэтэ олус киэҥ. Бу көрөр мас, муос, туос, тимир, ону сэргэ айылҕа матырыйаалларыттан чочуллан тахсыбыт хас биирдии оҥоһук кэрэ кэпсээннээх, үтүө ис хоһоонноох, харах халтарыйар туспа кэрэлээх, хатыласпат эйгэлээх. Бэйэм уобарастаата оҕо бу ийэ, ийэ олорор бу. Оҕотун араҕаччылыы, көтөҕөн олорор курдук. Уопсай көрүгэ. Хатык бу итиннэ. Маны олох тугу да олоруппатаах диэн быраастаабыт. Ото манна барыта ол дьиэлээх ойуур баараллар. Дьиэлээх хаайын уонна ол сорохсута туора деловой кэпсэтиини ыыта олороллор. Онно бу холлостара хас астыллар. Онно иһи хомуос, онно биэ кыыс баар дьиэ хаайыкката. Таһырдьа бу уу баһардьар оҕус оҕуһунан. Былыр оҕуһунан уу баһаллар. Бу буоллаҕына ити хаһаайын ата кэлэн сэргэһэ турар. Талыгырыыр тыастаах буолуохтаах. Таа баар сурахтааҕа. Ордук сүүс сыллааҕыта тоқайтах дуу. Оҕоро сылдьыбыттар баара. Юрий Павлович быйылгы сыллаахха биир дьоһун үлэтинэн 1924 сыллаахха Былатыан Ойуунскай Чөркөөххө үрүҥ тунах ыһыахха кэлэ сылдьан дьонун-сэргэтин кытта көрсүһүүтүн муоста кыһан оҥорбутун ааттыыр. Полосалар сир бэйэтэ бутурар. Манна да араас чугас тэрийбит кэлбит былыргы дьоннор оҥорор бу. Торуоскалаах оҕонньор, ыһыах дьоно уонна балаҕана уол көстөр. Киһи барыта уус буолан төрөөбөт эрээри уһана турар киһини көрдөххө, арыт илии кыһыйан кэлээччи. Уус туттара-хаптара киһи эрэ көрөн туруох курдук умсугутуулаах буолааччы. Абаса Борис Петрович табаннык хобус уларсыбытым. Ону үтүгүллэрэн оҕорбутум. Ол оттон ыла бу күбүгүлүү диэн оҕоро сылдьабыт. Дьарыгыран. Быһахпын эмиэ онно хоҕолаабытым бастаан. Үлэтэ суох хаалан бараммын быһа охсубутум, оттон дьэ сыыйа үөрэнэн күбүгүлүү диэн дьарыгыраайдым. Юрий Павлович оҥоһуктарын көрбүт эрэ барыта сөҕүө-махтайыа дии саныыбын. Ол курдук бииртэн биир кэрэлэр, сонунтан сонун уратылар. Сотору кэминэн уус киһи илиитин сылааһын иҥэрэн, айан, чочуйан таһаарбыт оҥоһуктарын барытын биир сиргэ түмэн, быыстапка оҥорор бүччүм санаалаах.